Elame kannatuse ja valu maailmas. Kui kõik on hästi, siis on sellest raske aru saada. Aga kui inimesel on juba väike füüsiline ebameeldivus kuskil, on meie rahu nagu kadunud, me juba kannatame. Maailm on kannatust täis. Kui te ainult puutute sellega korra kokku, siis teid paneb jahmatama selle hädade, valu ja kannatuse hulk, mis maailmas on. See on alati nii olnud ja eks inimene küsib ikka, miks see nii peab olema. Miks olla inimene ja elada siin maailmas toob kaasa nii palju valu ja kannatust, mis seda põhjustab. Kui me ise kannatame millegi või kellegi läbi, siis meie õiglustunne on rängalt puudutatud, me protesteerime selle vasta, me süüdistame kedagi. Aga me kristlastena teame, et me inimestena, olles samuti patused ja vigased, põhjustame valu ja kannatust ka ise teistele. Seetõttu kristlikus kultuuris me ju pidevalt vabandame, teades, et ka tahtmatult me võime kas teist inimest solvata, öelda midagi, millest me ise ei saa aru, et see võis halb olla, aga teine inimene on tundlik selle koha pealt. Temale tuletab see midagi meelde, mida meie ei tea, ja teine tunneb ennast äkki puudutatuna, solvatuna. Ja kuna me oleme sellest teadlikud, siis kristlikus kultuuris me üha kuuleme ju seda sõna, vabandust, andestust. Me arvestame sellega, et me võime tahtmatult alati ja igal pool teha midagi, mis kedagi teist ebameeldivalt puudutab. Niisiis on siin küsimus kõigepealt elementaarsetest inimsuhetest. Aga füüsilise valu ja kannatuse maailm. Kui selle peale mõtlema hakata, siis küsid, mis maailm see üldse on, kust tuleb see kurjus ja miks peab inimene ihus olles kannatama või nagu pühakiri räägib, et ägab kogu loodu. Miks kannatavad ka loomad või kui me vähemalt kord nädalas saame mingi teate ja loeme internetist, et jälle on mingid inimesed piinanud loomi, suhtunud neisse hoolimatult või lausa neile jõledaid kannatusi tekitanud või kuhugi jäetud, siis me küsime, mis olend see inimene üldse on? Kes me oleme? Miks me oleme võimelised selliselt toimima, et meie kurjad ja halvad teod ei pruugi olla sugugi kuskilt väljast põhjustatud millestki välisteguritest. See kurjus tuleb inimese seest endast. See on muidugi täielikus vastuolus humanismi luuluga, mille kohaselt inimene olevat loomult hea ja ainult mõningad välised takistused on selle juures. Paraku on inimese lapse mõtted kurjad lapsest saadik ja seda me näeme igapäevases elus, iga päev. Eks see ole üks meie päevauudiste ja kogu selle avaliku meedia üks põhiteema on kuritegevus, korruptsioon, kõik see halb, millele kummalisel kombel näib olevat inimesel eriline kalduvus. Aga inimese skaala on suur, ei ole lihtne ükski üksik inimene ja inimkond kah on kahe suure äärmuse vahel, ühel pool pühakud, siis on palju täiesti toredaid, normaalseid inimesi, normaalse taju, see tähendab kaastundevõimega. Ja teises äärmuses on siis ilmsed psühhopaadid, kellel puudub täielikult empaatiavõime või kaastunne ja kellel ei maksa mitte midagi valmistada kannatusi teistele enda taolistele olenditele, leides selleks alati põhjenduse.
Ja kes vähegi ajalugu tunneb ja teab, see näeb, mis jubedusi see otsast lõpuni täis on. Ja kui me arvame, et me enam tänapäeval mingil erilisel 21. sajandil ikka arvatakse, et see uus aeg on nüüd ilusam, õigem, kultuursem, osavõtlikum, aga muutunud on tavaliselt ainult nimed, mille all asi toimub ja sisu kipub olema ikka seesama.